بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، فأحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O maremu, Allahu subhanahu wa ta'ala tigen palla da mamande, annabi maxa sallen palle, o da xa su kahumanten kuɲi, silamaxun kuɲinden ŋa gana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ken palle wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲagana, Allah ganna xeeri ɲo da xa da, Allah ganno da xa tangana, Allah ganno famundino dina. Ken palle maremu, o ri katti wala halaqi ŋa gani النصيحة في مقاطع الألواح. Idan, ken biren ŋa noxudun xullaxun ŋa, ewa, page nun kamma, page nu benu ga yanqana site ke kamma. Ken dangiyen palle maremu, a ga tu moxon be, lenkini o maxa taxe be, taxe be gani taxe 20 di ŋa, insha Allah. Idan, a tan dangani التقويم الهجري، باقي على يوم عاشوراء 20 يوما. A ti ken biren ŋa, hube ga toxo do Ashura kotan naxa, ken ni 20 bito yi. Wallahu subhanahu wa ta'ala ɲagana, Allah ganna koyi. O da kaxa dangani maremu, Ashura gani kebe o dangay halle. Idan ken biren ŋa a tan dangani الأربعاء, mana lenkini araban kota ɲa yi, nangemu 20 ذو الحجة, Dhul-Hijjan xaso, a gani fare sallallahu alaihi wasallam, ewa, yani Dhul-Hijjan xaso, a gani banan xaso ŋa, ken 20 kota ɲa ni lenkiya. Nangemu fare sallallahu alaihi wasallam, a heroge ŋa nan bugu Makka, nan daga Madina, a sine 1444 sine yirigi. Idan ken biren ŋa nangemu, ewa, Ustusun xason 20 do bita bane ŋa, a gani uttun xaso ŋa, a 21 ɲa lenkiya nangemu Nabillahi Isa alayhi salam, a bange ŋa sine 2019. Ken dangiyen palle mareme, a da saha nanti duwaawun, a mana duwanŋe, mana da duwanŋe tana kinoyi lenki xadi, ken ŋa no nan golla kamma mi duwawu ke a ma dallo dangayi, a meri nan xaso, a ha ille sageno maxa xadi, a gani, اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. O da koti, ewa do sire ɲani key, i be ga da i limanan kaxu ŋa a nan cabati, yani, an ga soro yigonu ŋa la, i do courage ŋa na i me tana ŋa ni soron be i na décourager. Yigonu i menu a di nda bito hilli silki salli tanga ni soron be i na décourager. Idan ku duwawunu faren di kini sallallahu alaihi wasallam, o ra ga o du demana tay. Bawo faren ɲi me ra ko hadise tanay sallallahu alaihi wasallam, a na ti, الإيمان يزيد وينقص. Limanagan kaxu a wa jidini, a wa naqasini, a mana waxati ya seren ŋa Allah pike courage ŋaruna ŋa, dudoxote gabe a kitana maxa dina noxondi waxati ya huru ŋarana ŋa. Idan xa a ti xoni be ga da i limanan kaxun nan jidi, a jidini ti golli suru ɲa yi. I be ga da i limanan kaxun ŋa naqasi xa, an ga golli buru ɲaŋini, an limanan kaxun ŋa naqasini. Idan an limanan kaxun ŋa na tini naqasi, an nan du demati golli suru ɲaŋi ŋa do duwawunu, ku duwawu menu na du dema nanti, اللهم, e Allah, مصرف القلوب, an ke ɲa ni sondomu ɲi lanku pandana ŋa, صرف قلوبنا, an no sondomu ɲi la, على طاعتك, an ke ŋa Allah batiyen kamma. Ta danginto dem dangina darti, mufradu ɲa i mana, domire be ga ni sere banen duwanŋe ɲa ni, mais lenki a darti na ɲa jamaŋa. I da no dema kono, duwanŋen po sirendi maniya, an ga duwanŋa, an do jaman dangani. Duwanŋe yigo ano ŋana, a nan bane do mire ɲani, an ɲimme ra yelemana na ɲa jaman ŋa, nan duwa an do jaman cura. Bawo, an ken da ɲaxe ke da lemu, ke ɲimme su ni jamayi. An da an fammi ke, ken cu ni jamayi. An do silamin cu, ken cu ni jamayi. Sere be ga duwanŋa du da, a ga duwanŋa silamin cu da, an ga ba Alla wa duwawun jaabini. Wa kadhalika an barajen ŋa gabono, parce que an duwa, an du da, an duwa silamin cu dangani. Idan a darti jaman da mire ɲa yere, an ga na kona nanti, اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. E Alla, an ken be ga ni sondomu ɲillan kupana ŋa, an no sondomu ɲilla an batiyen kamma. Sere be ga toxo ke kona, wa i na sababu a ga, ewa, batiye ke, a ga sabatindi nan maxa. A faso yigo ano geli faren digamun ŋa ga da ti, اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. E Alla, an ken be ga ni sondomu ɲillan kupandana ŋa, an no sondomun cabatindi, ewa, an dinan kamma. Yere a tan no sondomu ɲilla an batiyen kamma. Idan i suntin tame, duwawunu hilliyani, idan tame toxo. I be ga na ɲaŋani tunan toxo kona sire ɲani moxo sire, Alla ga no dema. Idan ken bire ŋa maremme, a ti حديث اليوم, lenki masala. Mana حديث اليوم, lenki hadise, yani hadise be gari, nangiri faren digan xanun ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ga da kebe kino i lenki araban kota key. Maremme hadise ano dem dangin ta ken kota ma dalla illa artini xadi. Ken bire ŋa, a ti قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren ti, nema do kise ga kam. إياكم والكذب، إياكم والكذب، والكذب، إذا إياكم والكذب, a ti ŋa xa kabana garen ŋa. Ŋa xa maxa ti garen ŋa, amana ŋa xa kabana bakka garen ŋa de. Mani xa ŋa xa kabana bakka garen ŋa. فإن الكذب, barni garen pay de, يهدي, a na seren kandana, إلى الفجور, kati garamajigaxu ɲa yi. Mana ŋa garna su, a wa an karana kati golli buru ɲaŋen do fajiraxun do fasixaxun gollen gabe ɲa yi. Golle su nta xa n kaɲana, gelli golli burundi, an tanke an ga ɲa, an ga garna. وإن الفجور, a ga na tu garamajigaxu ke xa, sere be ga ɲa garamajige halle, يهدي, an garamajigaxu ke nan kandana, إلى النار, kati imbe ɲa yi. An ga na ɲi, an ga ɲa garamajigen ŋa halle, an ga golli buru xoro ko a ɲana junubu xoro. Sikkanta di kun nan tentemendini kati mane, nan tentemendini kati jahannaba imbe ɲa yi de. Idan kebe ga n xoti maxa, xa maxa gara. Barni gare, yani, hoho nuxundun kacce ɲana ke ŋa kendi keta. Mana an ga na ɲi gallen gando, golli bure go ɲaŋen naxa, an ga ɲana garante ɲa tanni, galle ke waxu sene, ti gare ke kongen sababu ŋa. Sere be ga nta yagunu, sere be ga nta kanna, i na garen kuti me ŋa ta na ko, a ɲa keta hiɲa sere do sere naxa, an na garen kutu na tongun kini bane key. Ou bien an na garen ko nanti tongun ta kati maxa, tongun na kati a maxa. Ou bien an na garen ko an masalanŋu ɲimeri na digame ke liŋoni na ɲi an ga ra ko moxon be kundun pe. Sere be gi i yali hala ɲana kundu ɲa maremme. An na tu nanti gare, a wa ɲana sababu a ga n kandana kati garamajigaxu ɲa yi. Garamajigaxun xaba seren lagana nan xiri kati maniya, kati jahannaba imbe ɲa, Alla ga no su ko manten kisken ŋa. Idan رواه البخاري, Bukhari da hadise ke hilla, ومسلم, a do Imam Muslim. واللفظ له, ke digan koni moxo a wa, ewa, Imam Bukhari dangani. Idan ken bire ŋa maremme, garen ni ho ayi, ho, jikku buren cu mani garen ŋa, Alla ga no su ko manten kisi gara kongen ŋa. Xo mo gara ko moxon be, Allah subhanahu wa ta'ala yimme ra ko Qur'an di noxu gabe. A sura yiganu ŋa na a da aye gabe kadi, aye su lagaren ŋa na ti ويل للمكذبين, Suratul Mursalat noxondi. A na to ay bonen ŋa garanton da de. ويل للمكذبين, bonen ŋa garanton da. An da ho kana ti bonen ŋa garanton da. Idan garante, a façon gabe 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 ɲani. Sere be ga dina ke ya garandini. Sere be ga fare ɲa garandini. Sere be me masalamun da an ga gara xore ɲa kututa na ko na dutte wuna garen ko. Xo mo ga di maxa ŋa la moxon be. An ga ra gana na garen kuta ɲimmen ŋa, na gare go tu na ko debendi. Ken gare na kusanta sanki, i na ti o da mugu, o da mugu, o da mugu, maga sanki do deben cuwa. A su na mugu, a ken gare daga na ɲa ko tongu, na ɲa ga gare ɲa, na giri ko ya ga giran be yi de. A junubun po xoren cu, se su ga ra junubu kita da su kaw mantenŋe n xallen ŋa kappan ke maxa ga ta ɲimme junubu ke xa yi xadi. Idan ken ŋa ko no nanti gare, huwani, a ma ɲante ɲani, islamin taxawani i golle ɲa garen ŋa. Bawo Allah subhanahu wa ta'ala kono da Qur'ana noxondi, a ti i benu a ga tongundi ti Allah yi, a taxan kahu kappa tongunto ɲa, xa maxa kahu garantoy de. Sorowanu ŋa ni, i digan xanundi garana. Sorowanu ŋa ni, ewa, i deben noxondi, i tuyinten ti garanto ɲa. Soranu ŋa ni i kahun noxondi tunteni ti garanto ɲa yi. Soranu ŋa ni hari dinan gollen di, i tunteni ti garanto ɲa yi, i nta tonŋu munda dina ke pratiquer noxondi. Soranu ŋa ni hari Mekka noxondi tunteni nanti garanto ɲa ni, i nta duŋeni na tonŋu bangandi soron danŋa ni. Ku benu ga na daga garanto ŋa na daga noxon be a ga na di yabatten ŋa. Idan Alla wa koyinoyi, a ɲi me maxa gara, maxa ɲa kappa garante xa yi. Barni gare, a halle gare nti kebe halle nti tora ɲa an danŋa ni. Wallahu subhanahu wa ta'ala ɲagana, Alla ga no su kamanten kisi gara kutten ŋa. Alla ga no kisi gare ɲangollen ŋa. Alla ga no kisi gare ndemandanan ŋa. Ken biren ŋa, ken ni maxta hanan xibaren ŋa mare me. Maxta hillandi, a gari a ti, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ti Alla faren ti, nema do kise ga kamma, ma min qawmin, a ma ɲa gilli soro su wa, yaqumuna min majlisin, kun coro ga rini nan giri nan taxu, taxu dingira, i mana i ga surum, a ma ɲa gilli jama su wa, ken jama su ga gilli, i ga taxunu taxu dingira, i na ɲille gilli ken taxu dingira yi, la yadhkuruna Allaha fihi, i ga nta Alla hinkono ken taxu dingira yi, illa qamu an mithli jifati himarin. Ma ga nta i dan ken giri moxo ga ɲaana, ma ga nta ɲaana xo, ewa, hari jibante moxo ɲa. Hare be ga kara jibante, a ga moti, a do time be do mexe be ga ken ŋa de, a do sobe be ga ken ŋa de. A ga ga na taxu, taxu dingira yi, a gella a ga ga na taxu, taxu dingira ke, maxa ngira, a ga maxa Alla hinko, a ga ga giri nan canxi bakka mi kundun ŋa de, a ta xa maselan na xo, hari jibante ɲa, hari jibante be ga muti, ewa, time ke be ga yi, a do sobe ke be ga yi, a do ɲexe ke be ga da batten ŋa de, a ga ga giri, a ga na kundu mana, a na xo a ga sobinto ɲa ga ni, a na xo a ga mexento ɲa ga ni, idan a na xo a ga ɲexunto ɲa ga ni. Wa kana lahum hasratan, Alla faren ti sallallahu alaihi wasallam, ken taxe be a ga ga da dabara, a ɲa ga danŋa ni nimisuwa de. A ga kunna taxu, xo ma a ga yaxen ŋa ken, a ga ken tu moxon be, an ga soro yogonu ŋa Alla i ga na taxu gere ŋa gilli suxuba, manelle, i do masalan xore ke a na me ta, digandan ben cuwa konni no ŋa ni, gare ŋa konni, maxancende ŋa konni, ewa, yagulloxon digamu ɲimenu ra konni. Idan ken digame be su ga konni no ŋa ni, a ga maxa Alla hi sura ga digamu ku noxondi, a ga sankiyen palle xadi, a ga maxa Alla hi ko, sankiye ke halle, an na tu nan taxa giri moxon na kan moxo, Alla faren taxa giri moxon na xo, haren ga jibe, hare be ga jibe, hare ke muti nan timi, wa ɲexunte ke ga ni moxon be, a da timinte ke ga ni moxon be, a ga ga na kundu ɲa yi. Idan ken taxe be a ga ga da ɲamana, ken ŋaxati be ɲama du maxa de, a ti sikkantara wa ɲaana xa kamma nimisi ŋa de. Barna ngara ŋaxatin cu ɲama kundu ɲa yi, sikkanta de, an nimisina de. Bawo, sere be ga nta tu nanti waxati ni kanŋe ɲa yi, i be su ga Europe yere, an ga lampidi, an ta lampidi, ya Europe dunkonu ma, duna teranu ŋa ken tu, a ga na ɲi o karanko ŋa na ɲi ga ma ken pamu, o benu ga kara, o ga na ɲi, o ga n xawa golli moxonu benu ga n xawa paseno maxa yere, i ga nta paseno maxa kara, o ga nta ken valeur tu, ku benu ga tere, o ga nta noxu tana tu, Europe soro wa ken tu. Idan i wa waxatin tu nanti valeur ŋa waxati ŋa. Valeur ŋa waxati ŋa, i be su nta duŋeni ga har 30 minutes perdu ni du maxa. Idan an ga nta duŋeni na perdu ni du maxa, ken ni do dunan piɲe mare me. An na maxa ŋaxatin xa perdu ndi Alla pin xa yi, ken xa ni valeur ɲa yi. An na valeur lay nanti sere be gi waxatin cu perdu ndi do dunan xibaren bane, an ga nta Alla pi kappa yi, an na tu nan ta nimisini ken ŋaxati di ya de. Komi Alla faren da ken ko hadise tana sallallahu alaihi wasallam. A ti, "Ni'matani maghbunun fihi kathirun minan nas." A ti, nemanu hilliyanu ŋa ni, seren po gabe nimisinten ŋa ku, seren po gabe perdinten ŋa kun nemanu hillidi de. A ti, kun nemanu hillini maniya, as-sihhatu wal faragh. A ti, ken ni yonkin caha, a do waxati duro. Waxati ke be saha nga an danŋa ni, an ga n xa duro xoto be na Alla pindi, an ga mi dabari, an ga da suɲa sangen do bataran pin bane yi. Kota ŋa ri na an ga na watu, ma an ga na xaso, mare me an ga nimisinde. Wal faragh, waxati duro nga maxa, waxati ke be tanga maxa, an ga n xawa na hibe dabari, nan xawa Qur'ana xaranŋa, nan xawa ndi nan xibare xaranŋa, nan xawa famiye go mundunu, nan xawa duro xote go ɲaana, xa n ken da suɲa dunan xibare ke bane yi ta. Sikkanta di ken ŋaxati duro be an ga da dabari dunan xibare ke bane yi. A ti kota ɲa lini an ga nimisinande. Idan faren paxa da ken xa ko xa da ŋa ni yere. Soro su ma ka ho i ga taxu, taxu dingira i na groupe ndabari nan taxu. A ga taxe ke halle, a ga na ɲille gilli baka a ga taxu dingira ke, a ga ma Alla hisu ko ken taxu dingira yi. Hari a ga gillen palle xa da a ga maxa Alla hinko, a ta xa masalan na xo hari jibante ɲa, hare be ga jibe na muti, nan kara na muti, nan timi, nan cobi, a ga kun xa masalan na kundu ɲa yi, a ga mexento ɲa ni, a ga sobinto ɲa ni, a wa ga dan ken taxe xa be a ga ga da dabara, wa ɲaana xa kamma nimisi ŋa. Hadise ke an ga na munda na ŋari, An ga daga nani Abu Dawuda noxon ŋa, wal lafzu lahu, koni moxo ke Abu Dawuda kitaben noxon ŋa, wa Nasa'i, Imam Nasa'i xa da bagandi, wa Ahmad, a do Imam Ahmad da bagandi Musnadun di, wa sahhahahu al Albani, a do Sheikh Albani da hadise ke sahandi. Idan mare mangana wurira ke hay hadise ke sharhundi, a ti illa qamu an mithli jifati himarin. A ti giri moxo ke, ma ga nta giri moxon pa ɲaana xo, hari jibante ɲa xo ga ra kaxa da moxon be. Ay an mithli man akalu lahma himarin mayyitin. Wal maxa, a ga masalan ŋa xo sere be ga da hari jibante laga na yiga. Hare be ga jibe. A jiben palla moti nan timi a mexente. Ken di dan ken ɲoxunta hisude a ga illa yigana xadi. A ta ga masalan na kundu ɲa yi xadi. Wa ma fiha, a do huben be ga hare ke yi, min al ghazarati, gelli ɲoxuyen ŋa, wan najasa, a do soben ŋa, a wa kun xa da ken pari jibante mexente ho sobinta xa da ken ɲa yiga. Wa kana lahum hasratan, a ti a ga ta ɲaana xa kamma nimisun ŋa, ay kana hadha al majlis alladhi lam yazkuru Allah fihi, mana ke taxura be ga ma Allah hinko taxura ke noxon di, hasratan, a wa ɲaani kamma nimisuwa, wan nadamata, a do nimisuwa xadi alayhim i kamma, lima, yani, fawwatuhu ala anfusihim. Hon cabu dangani ga ra ga na ken fatindi yimme kamma, mana an ga n xawa waxati ke, a ga n xawa Allah hinko na di, a ga ma Allah hinka di, ken cabu dani, a ga ri nimisi nanti haro gannatu, min ajri dhikri, gelli baraje be ga Allah mpinkonŋen ŋa. Wallahi, an ga ɲi ken tu mare me, an ɲa Allah hinkono, an taxu dingira ke di. Ken biren ŋa ken ɲi ni hosire, o ga na taxu, o ga masala dunan xibaaren di moxo su di, waxati ya mona Allah mpin xa ɲaxamo masala ŋundi de. Xa an ga ɲi ni mare me, soro ɲugonu xerexerenten ŋa ken xanne ma, xa ga na daga noxo a do masala ngame, sere go na xusanta du tewna, question go kini dinan xibaaren ŋa bane, sere go a jama kira nga ba kunni munahaxinu ɲa yi koyi. A ho gabe no anu ŋani, i na xusanta ti he, o mari wajundi de, o ri masala, o mari wajundi. An para ki ko an cange, a ho gabe a na sondo me ŋa kundu ɲa yi, sange heti, idan an ta Allah mpi ke ya munda. Idan islami ɲa ga na ŋa, maxa leri muma, leru hilli, 3 heures de temps, kota muma ɲi maxa ga, yani, linŋoyen di masalo daga ɲaxa larai, o ku yugu bane ya me kamma. O no masalan cura ga na su ɲama, duna xibaaren bane, Allah mpin taxa walla di. I be ga na Allah mpi xa wara di xadi, o na tona ken kamma la katu tiyere ti, an ga wajunde munda daga misiden di na ke ya kono. Idan ken ni dinan pamin balaxu ɲa yi. A do sere be ga nta dinan munda gollunu kun ŋa, Allah ga no famundi. Allah faren ŋa sallallahu alaihi wasallam da ko hadise go di, nanti kafaratul majlis, yani, an ga na taxu, taxu dingira an ga na giri, duwa ŋiyano an ga kono, a ra wa ɲaana gella an ga na laxatunu do bataran digamu ko, taxu dingira ke yi, Allah wa yanpana maxa ti ken duwa ŋe ko ŋen sababun ŋa. Bawa ɲi me ga na jate laga mare, muku ga na taxu, taxu dingiranu benu wa, o digamen cuni maxance hende ke yi, o digamen cuni bataran digamu ɲo ga ra ko moxon be, taxuranu yigonanu yigono yagu loxon digamu bane an konno, taxuranu yigonanu ŋani na maxance hendi yani, taxuranu yigonu yimenanu ŋo ga ra ko moxon be, o mungu Allah i toro dunan xibare ke bane ana me. Xa gello ga ma Allah mpi ko hari masalan ke noxon do ga na giri, duwa ŋe yigano ŋani, o ga no duwawu kira ga na ra kentexe, o ga no o masala kira kentexe ti ken duwawu, an giri tanda ken duwawu ko. A ɲa ke tan ken be ga tu a ba an da jama ke kahuma me nanti xorona ke duwa ŋe ko. Ou bien i be su ga giri an dan duwa ŋen ko. Allah subhanahu wa ta'ala a wa ɲaana sababu wa, an ga ra junubu su kita ken taxu dingira Allah yanpana a su di an maxa. An ga ra junubu su kita taxu dingira ke Allah yanpana su di an maxa ti ken duwawu ko ŋen ŋa. Ken duwawu silami sire sun xawa xaran ŋa. Walizalika an ga la tuwanu ŋa, a ho gabe waxati an da ra su ŋa na ɲeme an ga na wuta ŋa junden ŋa, ma an ga na wuta an digamun ŋa an na ra kentexe ti ken ŋa. I ku ɲa Allah mpi ɲa kono, i di digame la kentexe ti ken ŋa, digame mari, sere be ga duna masala bane ya kono, sere be ga batara masala bane ya kono, an kenta Allah ke, an digame, an taxu dingira Allah kentexe ti ken duwawu wa. Idan duwawu ke hay mare me, ya konni manan ne, i be suna courage ŋutu, an na ri ti duwa ŋe ke. C'est vrai que page ke be haxa maxa siti ke kama duwa ŋe ken tano, yogo ha duwa ŋe ke daga nan cagana, a ga na mugu, i be suna kati na wutu na tanga, o na kahudu maxa, an ga na ko a nan kisi junubu ŋa, an taxe ke halle, a na illa i nan dangani baraje xadi. Duwawu ke ni maniya, Allah faren digan xanu nanti, subhanaka Allahumma wa bihamdika, subhanaka Allahumma wa bihamdika, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk, astaghfiruka wa atubu ilayk. Duwawu ke wure ni maniya. Subhanaka Allahumma, sennaxu ŋa an ke ŋa Allah dangani, sennaxu ŋa an ke ŋa Allah dangani yo kama. Wa bihamdika, wa tan ke ŋa Allah tiganden ŋa. Ashhadu, n ke wa seedena danxanaxu, an la ilaha illa anta, nanti tonŋu bati kamane suntanu ŋa ni, A ga komen hana duna wala xara ma ga nta n kin ŋalla. أستغفرك, Alla ŋa n xafari gesi murunu baka junubunu ŋa. وأتوب إليك, Alla ŋa tubini katta ŋa. Duwawu siri a na liŋa Alla da, Alla kono waxati dambe suwa. Xerexere yi, a ga na ɲi taxu dingira yi, o daga ɲaxalla ra yi ba o ga sanqi, ne ke duwawu ko, man xa o daga taxu dingira yi ba o ga masalan o ga sanqi, na ke duwawu ko, man xa yimme hari tuwana ɲagana ŋa, an ga duguta an bayanu ŋa, an na ke duwawu ko, a wa gemma su di, xerexere yi o duna masalan ŋun palle, an nanti سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Arno do sahaba gemundi, mare mu keni, maxta hillandin digamun ŋa, o na kutu, o na ri kati maxta sikkandin ŋa, inshallah. Wala alhamdulillah, maremu. Ken biren ŋa, o ga na girino ŋa, o ga na ri maxta sikkandin xa digamun ŋa. Idan, xo ma xa su yaxen ŋa yi moxon be. A ga ni hadisi ay nangiri Alla fare maxa ne maro kise ga kamma. Anti faren ti sallallahu alaihi wasallam, من أصبح منكم آمنا في سربه، يعني معافى في جسده، عنده قوت يومه، فكأنما حيزت له الدنيا. أخرجه الترمذي واللفظ له وابن ماجه وحسنه الألباني. Idan ken biren ŋa ti Alla faren ti ne maro kise ga kamma, من أصبح منكم آمنا, sere be ga na yilla xa kuncilaminu di, ma sere be ga na yilla kara xa kuncilaminu di, آمنا, an ga ni dunten ŋa nta, an paqilen taxunten ŋa ni, في سربه, yani an ga an taxu dingiran ŋa, manga an kan noxon di, yani في سربه, an taxu dingira, ken ga ɲaana an deben noxon di yo, ken ga ɲaana an kan noxon ŋa, an kilen taxunten ni, معافى, Alla xiyanten ni, problème su nta ŋa, watten nta ŋa, hoho nta ŋa, معافى في جسده, Alla xiyanten nan paten di, mana watten nta ŋa, hoho nta ŋa, عنده قوت يومه. Alhamdulillah, an kotan biraden ŋa maxa, a hiti nanti bannana ŋa, xa alhamdulillah, an ga kebe i ga na lenki toute la journée ke noxon ŋa, i raxaten do ɲaxame, alhamdulillah, ken co timmanten ŋa kitena maxa, yani a ti فكأنما حيزت له الدنيا. A ta xo ken kama ŋa da hoho kita, a xo i ga da duna sura ga na kahuma me an dangani ya quoi. Xeeri su nta dangini ken di quoi. A xo i ga da duna su kahuma me na wutu na kinan ŋa. Idan a wure ni maniya, an nan xawa Alla tigana ken kamma. Mana ke hadise na mani koyini maremme, a wa na tanta buraxun ba ko, a wa koyini nanto na ta buraxun bago sondomen ŋa. A wa koyini nanti o maxa ɲa Alla dangani hisiri ŋalle. A wa koyini nanti, ewa, o na ɲa kam moxo. Seren na tu nanti, ewa, an ga da an biraden kita ta, an ga da sine biraden kita ta, an na tu nan tando kita. Digaye mari an ga da xaso xa kita ta, an na tu nan tando kita. Digaye mari be ga da ho kita hube be ga mpun ken co, an ga da xasin kita na wara bankun ŋa. Xo maxa ga tu moxon be lenki. Soro ɲaana no ŋa ni, i na rono banke ɲa i tanni, i na rono banke ɲa i ta, i na rono banke ɲa i ta. Lagaru ŋa yi gono ano ŋa ni me, a ga mara ga xalisi ke konte waxati go ya nta tu haqqe be gi maxa banke ŋa tellement que a ga gabo. Idan ken biren ŋa, ken peti a ra muriyen ŋa. A ra muriyen ni maniya, an ga da an kota ɲiganden kita faren paxara ken ɲa ko. Alhamdulillah, loxa nanti kota ɲiganden ti be maxa. Alhamdulillah, xaso ɲiganden ŋo maxa. Idan an ɲonkin cahanten ni, watten nta ŋa, hohon nta ŋa. A faren da koy nanti an da Alla tiga, an na tu nanti a na xo, an ke ŋa, an ga da ke xeeri be kita kunda, a na xo i ga da duna su a kahuma me na kinan ŋa. E digaye mari sere be yimme ga ɲa banna ŋa. An da États-Unis mani me sigindi. An da yigande ŋa maxa partout. Xalisi xoore ŋa maxa, an ga na la haɲana moxo su ra Alla wa yi. An ke na tu nan tanke an da hoho kita de. Idan an ke nan xawa du doxotono Alla n batte ŋa. A na sababu an ga na i kalla, a ɲi an ga da an du doxoten dabari. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala jigina ŋa de. Alla da ke ko sere dangani sere be hoho nta maxa, ma kota bane yigande, a ti ken ga maxa tanna an da Alla tiga, a xo i ga da duna su kahuma me na kinan ŋa. Idan an ga na ken jaate laga maremme, an ta tuna abada, wahay masibo ke be ri duna noxon ŋa. Ko su an ga na télévision pay an ga ŋalla, i da 100 sere kari dore, i da 40 sere kari dore, soro 10 kari dore, soro 5 kari dore, ken ɲa na waxasu. An ke na muku, alhamdulillah. An ma ŋari, a ma ɲa an jamane, a ma ɲa an debe, a maremme, Alla tigen ta dagini ken de. Idan an ga na jaate laga, waxati la tonŋo ɲi gajaŋu muku duna jamanun kutun ŋa, nanti hadama ŋa kamana me kari. O na ŋari telen ŋa, kota su ga di nati ke sere haqqe an da me kari. An pay sere hure ɲa hayini, xando soye ɲaana me. Xa maremme haxari o menu jamanen noxon ŋa lenki. Mali a ra noxon ŋa o kanu, xa ke su di kanne ke ma xumbu. Yo xa soro benu, gajaŋe ke ga ɲaana debu ku benu, soro benu ga baka kun debu a maremmu. Kun ga alhala be di kili taxenti da kannen ɲani dangani waxati su. Est-ce que an ken do ken kaman nan bana? Wallahi an da nta bana. Idan o do kun ga nta bana, o na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga. Ewa, Allah na o kisi waxati ndambe su ga di. Allah na o kisi masibo ŋa ko faren ga ra ko hadise tanai. A ti, "Salullaha al-afiya." Xa da Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga yani laxiya ŋa. Barini laxiya su nta dangini ken di. An biraden timmanten ŋa maxa. An ga taxunan kaŋa, an ɲonkin cahanten ni, aywa, hohontan ŋa. A ti ken biren ŋa na xo i ga ra duna su kahuma mina kinan ŋa. Idan an kan xawa na Alla tiga ken kamma, an kan xawa duroxote be na Alla da an na ken ɲa. Idan an nan kilen taxundi, nanti nta ho kitana an ŋori jaxen palle. Yo, xa an na ɲi duna xalisin cu an maxa. An na ɲi kanu manime, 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 an na ken taga. Har sanga hinna ŋa manga mano do xalisi kiyayi. Har sanga hinna direne do xalisi kiyayi. An ta Alla haqqen kinnayi. Mare me kallen ŋa nan kita kunu ŋa bone ɲani. Wallahu subhanahu wa ta'ala ɲaga na hadis kubenu ga konni kundo Alla ganni famen kinnoyi. Idan a ti akhrajahu Tirmidhi. Imam Tirmidhi da hadise ke bagandi kitaben noxondi. Wa lafdhu lahu, a do digan xannu ku koni moxo ŋa dangani. Wa Ibn Majah, a do Ibn Majah xa da bagandi. Wa hassanahu al-Albani, Sheikh Albani da hadise ke a da sah, a da sironi nanti hadis sire ɲani. Idan hadis sahih, a do hadis hasan, inta martabayi. Hadis sahih martaban nan xoranta hasan ŋa, mereni hadisu hasan, idan a martaban ni hadis sire ɲani. Aminan fi sirbihi, a ga tandun tengenten ŋa fi sirbihi, yani a mana ŋa ni kebe, o da ka gara digameni dubane xa illa sana wurere gati, yani a mana ŋa ni kebe, fi maskanihi, an taxu dingiran ŋa, wa manzilihi, a dan kandi, wa man hawlahu, a do soro benu gan karan. An ɲi me a tu nanti problème sunto ku o debe ŋa. Alhamdulillah, benu ga baka, wa xayi, an na ti problème ga nta xayi, an na ti problème nta xayi, problème nta an sere kilindi, problème nta, yani, mantixa ŋa, ken ŋa ni xa ɲaga, problème nta no, alhamdulillah, problème nta, yani, n debe noxon ŋa kirmisi, problème nti n kan noxon ŋa. Idan Alla tige sunta dangini ke dan ken dangani. Idan digame ke na do ken ɲa, walla ɲaga na Alla ga na hamin kinnoyi, Alla ga na limanu kinnoyi, Alla ga no tanga ya rabbal alamin. Keni na Alla dorontaxu ɲa tu dudangani, Alla ga na Alla dorontaxu ke tuyindoyi, na tu nanti Alla ga ra kebe kino a ma hoho toxo dangani, on xawa na Alla batuwa, o nan xawa, ewa, no kilen taxundi, o nan maxa mungu Allahu subhanahu wa ta'ala yi xadi. Bon, ken biren ŋa keni lenki, ewa, masalanŋu benu gari, maxtanun kamma, insha Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala ɲaga na Alla ga ni famen kinnoyi. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga arna ko tarixa xallen koyi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.